For the last 2 or 3 months, nakita tayo kakabsat, iti Gapuanan, iti Apo, iti Hosanna Bible Baptist Church. And this is made possible because of the unity of God's people. Iti muna, we prayed, nga makagatang tayo iti property di Claveria. Ket praise the Lord, nakagatang tayo kakabsat. And then, we prayed, nga makairugi tayo iti kapilya. It seemed impossible. Ngem nakita tayo iti example, digiti daduma nga kakabsat that inspired the rest of us to take part on this endeavor. Ket nairugi nga rod, iti kapilya kakabsat iti Claveria, which will be dedicated on September 26, palubos iti Apo. Ket by faith, by God's grace, ngem babaan ti panag-unite tayo kakabsat. So nga digiti tugaw, electric fan, digiti roofing, galba. In fact, this week, ket ada na kaisirak manen kakabsat, that is sound system. Ket kunak, dito iti maysa nga immediate nga kasapulan tay ita, kasi ada kapilya tayon, ada tugaw tayo, ada pulpit tayon, ada tupay lamisahan tayon, palubos ti Apo, ada stage tayon, napintasen, angem awamot ti sound system. Ket, DJ nga kadakkel kakabsat, hanakaya no agpukpuk kaulaeng ni Pastor Dennis. Hanakaya no agbuya dala TV ket awan speaker na nga nasayaat. Ket kunana manuka di, ti masapol, deta kunayo nga sound system. Ket kunak ket mga 50,000. Ket kunana ket syakton ti makaam mo. Praise the Lord! Kita niyo kakabsat. Iso nga amin digitoy, ket gapu iti Apo, ngem gapu iti unity tayo nga anak iti Apo. So iti daytoy nga bigat, kaya't kung nga ituloy kakabsat, daytoy lesson tayo, may panggep iti helping maintain the unity of the church. Nakita tayo nga ti unity kakabsat, ket i-reflect na ti kinasyasin no ni Apo Diyos. God is Trinity. Agduduma nga persona, different functions, ngem awan panagkontra na, adda panagmaymaysada. It's called tri-unity. Talo iti maymaysa a Diyos. Makita tayo iti creation ti Apo. No kasano iti character when no taste ni Apo Diyos. May panggep iti unity because in God's creation, we can see unity and harmony. Dito lang bagita yun kakabsat iti pagarigan. Na duma-duma nga paset ti pinarswa ni Apo Diyos. Each has its function, but with coordination, ket makapaggunay iti bagi tayo nga nasayaat. The church is a community. Naadal tayo kakabsat, nga diti word nga community has its root from the word common and unity. So no, ti church ket may sa komunidad, adda iti common ground tayo nga makuna. Pagsasabatan nga pagkaykaysaan, common, which becomes the basis when no reason iti panagmaymaysa tayo. Iti libro ti Ephesians, makita yo jay 7 unity ijay. Kunana, one Lord, one faith, one God, one baptism, 7 dayjay kakabsat. Kat kunan ni Apostol Pablo kadakwada, the Ephesians chapter 4 verse 3, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. So, datayo nga church, datayo nga HBBC, we are a community and it is our job to promote and maintain our unity. Narigat kakabsat, gaputa hante agpapada ti personalidad,
Anti agpapada digiti preference, personal dijay. Anti agpapada ka digiti taste. Ngem saan nga digijay ti pagbalinan tayo, nga dadakkel nga bambanag, willing tayo nga digito'y kat personal taylatan, ngem no maipapan ka digito'y sursuro ti Biblia, ti panagkararag, panagserbi ti Apo, panag-soul winning, panagiragpat ti kararwa, kanda dumapay, nga inted ti Apo nga instruction kada tayo, ket masapol kada tayo ti panagmaymaysa. A nation divided against itself cannot stand. No ti maysa nga pagilian, ket awan maysa nga panunot kakabsat, ket saan nga makapagtakder, dayta nga nasyon. You know, and as a church, the Bible says that we are a holy nation. Umuna nga Pedro Kapitulo 2, kunana jay, ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. Now, why does God wants us to maintain unity no matter what the cost may be? Dahito nga message kakabsat, ti kuma maibati na king kaita, kat saan kalaang kunam kumatibagim, hanak dapat gayam passive nga Kristiyano. Di kaya nga sa unti passive Christian kakabsat, kat daytay maguyguyod, maidurduron, wenno awan iti initiative na, personal involvement na. Di makuna nga passive Christian. Dapat datayo pasig Christian. Anat kaya nga sa unti pasig, na pasig tayo. Datayot mangikombedar ti bagi tayo kat kuna tayo, anya ti mabalin ko nga maitulong iti church. Now, why unity is important to God? Number one, church unity matters to Jesus. Nakita tayo dila Sunday, nga kas iti maysa nga ama, ragsak tayo nga makita nga digiti anak tayo, ket aday unity da. Sandag gaapa, handa nga giinnapal, no diket ag giinnayat, ag titinulong, ag sisinaranay, no the blessing ti maysa, makipagragsak, iti kakabsat. So, kadatay nga naganak, makita tayo digiti anak tayo, nga the unity da, maragsakan tayo. Ngem no, aggaapa da, awan pa nagmaymaysada, maladingitan tayo. Kastamat iti Apo kakabsat, nang nangruna ti Apo nga maladingitan, no datayo nga anak na, kat saan tayo man laeng nga i-promote, wenno makikaysa, kadigitoy nga panggep. Detay passive tayo. No, we must be active Christian, promoting the unity of our church. Number 2, church unity is mandated. Okay? Inbilin iti Apo. Number 3, church unity is a powerful witness to the world. DJ ko na ni Apo Jesus, di John 13, by this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. Dayta kakabsat, ti kararag ni Apo Teso Kristo, that they may be one as we are one, kuna ni Apo Jesus. Ket babaan kadeti unity tayo, it becomes a powerful witness. At kaladeti building ti Claveria itata, it's a powerful witness. Siyempre, dagiti tattao jay, di ba? Dakay dita Claveria, kunada siguro, nangalan nyo, ti pinangpatak deriyo ta kapilyayo. Apay nagalisto kayo nga nakalipas. Di ngamin. Nakagatang kay lote. Di kwan, mangrugi kay ngagpatak der kapilya. Nangalan nyo. Naggapuan na. Idi kwan, tugtugaw. Makita danto agakabsat to no, maibiyahe digiti tugtugaw. Maibabadyayan kat makitan to digiti karuban ni. At tugtugaw dan. Amen. Tunukwan, may install ti sound system. Ag sound check to ni Pastor Dennis.
Sound check, hello, hello. Sound check, ni. Aggimong dan. O, kat 26, may dedikar. So, kuna digiti tao, nangalaan nyo. Di ba? Kat anat sungbat tayo, naggaputi apo, ket gaputi panagmaymay sabi, ngagkakabsat ti pamati iti HBBC. This is the result, bunga kakabsat, ti panagmaymay sa iti church. Kita nyo, ti apo, awan imposible king kuana, nabaknang ti Diyos tayo, ngem ti tulbek, adda iti panagkaykaysa tayo. Tauray adda resources ti apo, no hantay willing ay contribute, dete pasit tayo, awan maaramid nga trabaho iti apo. Iso nga ti may kapat kakabsat, church unity maximizes our efforts to accomplish great endeavors. Kaslang kumakakabsat, no aday ti kayat nga maaramid, kala diyon unada, dete ko natin nga bayanihan. Data ti spirit of unity. Dapat ti church tayo, dati nga members, at dakas diyang spirit tayo kakabsat. Bayanihan spirit. Nga, no adda digiti panggep, adda digiti endeavor, kay sa ating nga tumulong, awan to ti agbalin nga narigat. United we stand, divided we fall. Kasla ti example ko kakabsat, idi last Sunday, deti kabalyo. No may sana, mabalin nga 1 ton ti kaya na nga guyuden kakabsat, ti kadagsen. Ngem no dua nga kabalyo, ti agguyuden, ti maguyuden kakabsat, 3 tons ti arig na. So, kasano ko mapastor, kuna tayo, di mo ti mesa kabalyo, 1 ton. Ekat no dua nga kabalyo, 2 tons kuma, di nga min pastor. Hang kakabsat, they combined effort, strength, and energy, ket kaya nagakabsat nga maguyod da iti 3 tons. Kitaan nyo? Dakdakkel ti maaramidan, no adda iti panagmaymaysa tayo nga anak iti apo. Amen? To God be the glory. Ket ti future, ipalpalubos ti apo, dito ito main sanctuary ti bakara iti sumarsaruno. Amen? Eket kas dito nga tamanan. Ag-commitment tayo. Semento. Ag-commitment tayo manan. Mano nga semento? Pastor, bagi kunti 1,000 nga supot ti semento. Wow! Pastor, bagik amin nga 10 mm nga landok nga masapol. Pastor, bagik amin nga daratan. Bagik tumatan ta, hollow blocks. Ano pa'y? Ay, sakton ti makam mo, di kita pala nga mausar. Pastor, sakton ti makamot, meriendagan pangaldaw. Eket with that kakabsat, ada amin spirit of unity tayo nga, what is my part? I-contribute ko. Awan ti agbalin nga narigat, nga akamplisaran ti apo, babaan kada tayo, no, adda kada tayo, iti panagmaymaysa. Number 5, why unity is important to God? Because God blesses a united church. Ti blessing ti apo, ket agturong ken agayos, kadagiti kagimungan, nga adda panagkaykaysana. No makita yu deti Acts chapter 2, 42 to 47, dagitoy new believers, kunana ti Bible, they continued steadfastly in the apostles' doctrine, fellowship, breaking of bread, and in prayers. Well, at adalam mi kakabsat, dito Bible school, dito workers tayo kunakid recently, we have been studying may panggap, dito culture, iti Bible times. Ket, the Christians, many of them were persecuted. They don't belong to the mainstream nga makuna. Pero, adatib kerda. Umag-aduda kakabsat. Why? Because adda pa nagkaykaysada, ket ti apo binendisyonan na di pa nagkaykaysada.
Oh, kita nyo kabsat. Let's continue to read. Verse 43. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. 44. And all that believed were together. Nakita yo? And had all things common. 45. And sold their possessions. In lako dapay digite sa nikwadan into the amin and kakabsat tapno patas tiwaras. 46. They continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. 47. Praising God and having favor with all the people. Na naramid ni Apo Diyos. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Adu di kiti maisal salakan, nga inaynayonan iti Apo iti church. Because the church was united. They have a strength. Meaning, kaya dagagabsat, agasam ta 3,000 iti nabautisaran. No awan unity, di gito'y members, handa maasikaso, di gito'y new believers. But because they were united, kat ti Apo nakita na ti unity da, God blessed their efforts. So, God blesses a united church. Kada kayo dita Australia, mabaling nga hangkay pa'y adu ita. Ha? Pakitam. Ngem no ada pa nagkay-kaysayo, ket aginayat kayo, agpipinapigsakay ti pamati ti tunggal maysa, saan na mabayag kakabsat, nayunan to ti Apo iti bilang yo. Yan. Amen? Good morning. Oh, okay kayo mo ladta kakabsat? Amen? Praise the Lord. You see, the Lord will bless you because that is what we see in the Word of God. Okay? Number 6, dito yung kakabsat. It is very important because unity is a sign of maturity. Unity is a sign of maturity. No datayo kat ag-grow iti spiritual life, makita tayo kakabsat nga hante agbalin nga selfish no kwan. Mapukaw tay selfishness, detay self-centeredness, ket kitaan tayon kakabsat ti maitulong tayo no kwa, DJ ti makuna nga maturity. Oo. Engem no hantay pa nga nag-grow, hantay pa nag-mature, ket kanya-kanya tayo. Tay bukod na, isulat asikaswan na, awan iti panagtitinulong. Because, ubing pelang di panunot tayo, hantay pa nga nag-grow. So nga ti church kakabsat, nga di kiti members, handa mapanunot nga dete, anang atat maitulong ko, anang atat masapol da pastor, dete baro nga project, anang ata iti kasapulan. Kakabsat, sa lang agkaroon ti kasjay, nga initiative nga panunot, no agmat-mature tayo. Unity is a sign of maturity. Nakita yung kakabsat? Iso nga, no adakada tayo, DJ panunutan nga, anang atat masapol, dito nga project. Oh, amen? Nay, malpasan, DJ kapilya, anang atapay ti kurang na. Adda kapilya nang amumot pa'y pagyanan, DJ pastor. Masapol ti pastoral house. Oh, eket ag-message ton, pastor, mano ka diti masapol ta pastoral house. Oh, di ba? Eket ag-replyak tumad. Eket kabsat, napintas man data nga napanunot mo. Ket ti kasapulan tayo nga pangrugyanan 300,000. Tapno marugyan tayo nga aramiden deta pastoral house. Aya pastor, ala, basit deti may commit ko, ngem amok nga ti Apo, tignayan ng tumat dagiti kakabsat. Itid ko ta 10% na, 30,000. Pa, 30,000. I-announce kong tumat dito. Kakabsat, ada tinignay ti Apo. Nakita na Janet ti pastoral house. Ket nang i-commit ti 30,000. Kakabsat, anat makunayo, amen. Ket digiday tumat dadduman, nagpaiso, agkumitak mat. So, no adakas jay kakabsat nga aksyon tayo, ipaspasin mo daag na, nga dati church tayo, ket nagmaturen kakabsat.
Dakkel ang tinagruan. Ang no, dete, pastor, kat, numampay, at the resources ko, madigidi kakabsat, kat, kakabsat, masapul tayo iti walis, masapul tayo iti scrub, masapul tayo iti floor wax. Sino agi commit? Awan kakabsat. Banya kanya, ag-commit ka no, pandemic, ag-commit ka no, kasapulak ti kastoy, adot problema, ado nga bayadan, enroll digiti anak ko. Digiti kakabsat, legit nga kasapulan. Ngam no nag-mature ti pamati tayo, ken panagayat tayo ti trabaho ti Apo, naadalan tayo nga usto, ket nasursuro tayo, kakabsat ti pudno nga panagayat iti Apo, panagayat ti trabaho ti Apo, kunata ito Apo, tulungan na. Adut pagkasapulak, ngem dakkel ti kasapulan iti trabaho, ikanak ti parabor Apo Diyos, tapno addamet paset ko iti dayta nga kasapulan iti ministry. That is a sign of his spiritual maturity. Amen? Kita yung kakabsat. Into no Sunday, Patriarch Sunday. Amen? Di kita gifts tayo kakabsat, kat ipakastoy tayo ito ti Sabado, tapno maipresent kini Pastor John iti Domingo. Ala dato'y dingdinggan na kakabsat ngem. Well, to God be the glory for that. Amen? Kasla idi kwan. Okay, kunak, mang-open tayo kakabsat ti kwan. COVID hotline team, nga agresponde, kadagiti kakabsat, nga makasapol. Iti assistance tayo. Kat narigat ti ma-COVID. Ada nagrespond kat kuna na pastor, pinunnog tulugang kunti agas kuna ni dito loni. Idi kwan, kuna digiti kakabsat, ag-message pastor, ag-commitment na para kadeta agas iti COVID response team. So agdada kakabsat, hangkula na yan announce ngem, glory to God. God knows your heart. You see, agdada members nga, agdakas jay nga panunot na kakabsat, kat that is a sign of his spiritual maturity. Amen? Ang amno ti amin na members ti church, kat puro gasgasip. Amin na ba nagababatit, mabinsir na, kat tala mauyaw na, talag kritikar. Ano ni pastor, isula-iso de, barong na. Kat tinapimpintas nga ko na, inakman yan ta Robinson, anakad, size ni pastor ta, igatangag man lati, barong nang kat, isula-iso de, barong na. Once amat nga usaran na, deta nga barong na nga makitak. Amen? Kat no ko na tayo, apay kanayon nga may announce deta project ta Claveria. Doon ay kakabsat kat digitay signs of immaturity no kwa. We dwell on petty matters, we dwell on nonsense things, we dwell on matters nga saan nga makatulong nga makapapigsa, digitay lat makitkita tayo kakabsat. Iso daytoy ti kunana ni Apostol Pablo di 1 Corinthians 3:1-3. Kita nyo kakabsat. Umuna Corinto 3. And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual. Hangkay mabali na kasarita, nga kas na espirituan. Gaputa da kayo kat karnal ko na. Ti karnal, na inlasagan. Hanpay nga nagdevelop ti spiritual life da. Dete pelang mindset da, tay dati nga katatao da. Ti pelang mindset da, tay dati nga ugali na. Tay biyag na pelang, idihampay na isalakan. Karnal. Kat kuna ti Biblia, even as unto babe. So, may yarig pelang nga baby at di pa nagdevelop, kasla ta ubing. Kakabsat, hanap pelang mapanunot unay ti tumulong yan ti balayat at talagay ayam ti ubra na pelang. Nga makitam ti may isang ubing. Nga numalpas nga mangan kakabsat, alan na dete, nanganan na, mapan na ikabil ijayan ta lababo. Tunukwan or urayan ng malpas. Tunukwan ko na mami siya kundi aginaw, kas jay ni Catherine. Di kad uray ubing, anat ko na, manakam deto. Amen? Angam no, dete mangan kakabsat, apo permiti warana. Diba? Okay? Eket, di pa tumulong nga aginaw. Ay, kakabsat, kakaasi tinanang. Hello? Ano gusto kakabsat?
Eket no ije ayam ije nga to kakabsat no once ngay niggaman ni Mrs. di kiti pagdalusan ay sana mabaling kakabsat nga aglimlimbang ni Kirk ken ni Catherine tatalaga kakabsat no anya ti daldalusan ni Mrs. nga madama masapol nga dadjay nga umalalalay di kiti ubing. Amen. Tapno habang ubing masursuro da kakabsat. Oh, iso nga no dadong magat no tirabrabi ino kwagat ni Kiyon. Alahaan na dete kayo nga dati pagmap na. Ket kung guna na kwagat anak ko na ako nagkat agbakbakyom. Kitam kakabsat. Oh, no nasapa nga maimulat iji ubing, digi jay responsibilidad. Ket ada panunot na nga tumulong anak ko na nasapa nga nagnakam deti nga ubing. Kastamat dagiti Kristiyano ti church. No nasapa ket naisigsigod, kas nakadakay tatahang kay pinabayag nga kat attendar nga daduma, nga makita yon nga maisigsigod ti responsibilidad ti maysa miyembro ti church, makita yon dagiti needs, ket agrespan ka nga tumulong, anat kayat na nga sawen, nasapa iti panagmature mo nga kas Kristiyano. Ket madaydayaw ti Apo. Verse number 2. 1 Corinthians 3. Okay? I have fed you with milk and not with meat. For hitherto ye were not able to bear it. Neither yet now are ye able. Verse 3. For ye are yet carnal. For whereas there is among you envying. Again napal kat yung ubradang kakabsat. Na idigidigat inubing-ubing. Ang pampanunot, strife, panagsususik, division, panagkanya-kanya. Are ye not carnal and walk as men? Hangkay ka diagbibiyag ka, deta lasagyot mangiturturong kada kayo, kas kadagiti kadawyan, dagiti tattao. Kas laibagbagan ni Apostol Pablo, isardeng yu detan, panawan yu detan nga ugali, panawan yun deta nga panunot, kat aksepon yon iti panag-growth spiritual life yu. Agbalin tayon nga responsable nga Kristiyano, ket agbalin tayo nga maasahan ti Apo iti trabaho na. Kitaan nyo? Ket nagrigatan kakabsat, no iti maysa nga church, sa nga gasot ti miyembro na, awan pulos maasaham. Akit kakaase ka nga pastor, kaslaman mo ti pamilya, nagado nga anak, nagpipigsa, awan maasaham apulos. Uray lata mangiligpit na pagidaan na kakabsat. Si kapay di mapan mangiligpit di pagidaan na. Uray deta kumalang mapan mangikabil ijay usto nga pagipisukan iti mureng kakabsat. Iwara na latatamureng na apo perme. Iso nga tinanang kakabsat perme nga talaga high blood ti unag ti balay. Eket man ano man lang kakabsat no tinagmurungam kat inka ipisok di usto nga pagipisukan na. Amen. Ijayanta, ano pangawag mo ngamin di jayan? Hamper. Well, di jay pagipisukan. So nga permit ungot ni Mrs. kakabsat no, da makita na nga wara-wara ijay nga ito nga di kite murang. Si makin murang deto yung ibasura ko na kakabsat. Kat talaga tap no makasursuro. Tunukan na mapan na ibasura, mapan tartarayin ni Kirk kakabsat. Tap no agnakam. Amen. Tunukwang kakabsat ikatan ni Kirk. Amunan to, mapanikabil jay murang kakabsat ta agasam ta mapamupidutan ta basura ta pantalon mo. Mapamupidutan yan ta basura ta t-shirt mo. Pan nakaisuro ka dakuada kakabsat day jay. Panagmature. Amen. Praise the Lord. Okay? Number 7. Maudi ka dito yung kakabsat. Why unity is important to God? God mobilizes a united church to be a conduit of blessing. Nagpintas dedang kakabsat. God mobilizes. Ti Apo kakabsat, iso iti mang-mobilize. Mangimove. Mangidalan, mangiturong. Iti church, ngagbali na conduit. Amuyot conduit. A channel of blessing. Kasi, ti Apo, maragsakan, maayatan, nga makakita, iti pamilya, ngagkaykaysa,
ket ko na ti Apo, this is a church that I can use to be a blessing because they are united. So no tigayam church kakabsat, ket kanya-kanya, aginnapal, agchichinismis, agpipinnerdi, awan iti panunot nga tumulong kadagiti panggep, trabaho, endeavor ken project, awan makita ti Apo akas jay. Akat ko na ti Apo, kasano nga blesak dito nga church nga maging blessing, ke warawarada man. Awan mo't pa nagkaykaysada. Ngem no makita ti Apo nga dati nga members, agmature ti pamati, masursuro tayo nga ayatan ti Apo, ayatan ti ministry, ayatan ti tunggal maysa, maipatag tayo kakabsat ti panagserbi ken Apo, makita ni Apo Diyos di jay kat kunana, wow, this is a church that I can use as a conduit, pagayusan, channel of my blessing. Makita tayo di Psalms 133, verses 1 to 3. Psalms 133, behold, how good and how pleasant it is, nagmayatan nga lang kunati Apo, for brethren, dagiti agkakabsat, to dwell together in unity. Tiyarik nakakabsat, kalamay sa kanungan na banglo. Ointment upon the head, nga agayos iti barbas ni Aaron. Nga mapan kadigiti, gayadan tibado na. Akat day pa nagayos ti bangbanglo agasem. Datay ti bangbanglo kakabsat kat i-spray tay lang. Kala itay bigat. Nag-spray ti bangbanglo. Akat na banglo. Ang agasam deta kakabsat, may bukbok, katagayos. Mayat nga ayamuom. Na banglo nga ayamuom. So ti church, nga dapa nagmaymaysada kakabsat, na banglo, iti ayamuom na. Napintas nga langa. Mayat nga buya, napintas nga kita. Amen? Kasla makitam ko madigiti agkakabsat. No kung maupat, limada agkakabsat. Mapanda makipila ti padaya kakabsat. Kat aginigum dat ima, nga mapan makipila ti padaya. Akat sika nga makakikita, akat, Apo nagmayat, digiti nga ubingan, walang iwanan. Di ba? Tapos di katayagan, da isut mapan umawat ni ading ko igamam. Nagsublimanan. Ni ading ko igamam. Kat agong ito, deti serbidoran. Barok namin ano ka nga nagsublen, 4 plates. Adaping aming kakabsat ko, tita. Ay, kasta aya. Apo, nagsayaat ka na anak ko. Di alam, dito sa katimbang nga pansitan. At may ayo ka nga makakita kakabsat at DJ lang nga, dakat manmanu ka nga makakita at kasta nga kakabsat. Lumabas da yan, tabalay mo kakabsat kat agsasarunoda nga nakiigam ti platong agar aruyo tamanti ka kakabsat. Nga gawid je balay da. Tapos tay dua nga inaw na saggaysa. Kakunam, apay saggaysa kat di kita adding mo kat saggaysa lang kasi kagat dua. May painanakan tatang amin, angkel. Kita kakabsat. At the unity da. Anat ko namnukwan. Apo, di gitoy. Ububing dapay ngam amudan ti agbyag. Ububing dapay ngam amudag biyagan. Kakabsat. Napintas, di ba? Nga lang nga makitam di unity. Verse number 3. Anat mapasamak, kadijay church nga the unity na. As the Jew of Hermon. Okay? Deti Jew kakabsat kat linnaaw. Nga agayos. Kadigiti bantay ti Sion. Kat digito yung agayos nga danom. Kakabsat. Mapan kadigiti daddo mga sangsanga ti danom. Nga iso iti pangalaan ti danom. Dagiti taong inumunda. Kan pagpadanom. Kadagiti mulmulada. So inyarig ti Apo. Nga dayti kano church nga da pa nagmaymaysana, kasla deto'y Jew. Nga iso ti pagayusan, dagiti bendisyon. Ngagbali na blessing ka dagiti tattao. Eket kakabsat, na duma-duma ti kita ti blessing nga ito, ti Apo kadati nga church, no, da pa nagmaymaysa tayo. Ikan na ti wisdom, iti adipon na, tapno maidaulwan na nga naimbag. Itan nyo kakabsat, by the grace of God, data ito ti umuna nga church, dito norte, agkaroon ti health seminar, nga mangorient kada tayo amin, no kasano ti aghandle kadigiti emergency,
nga uriha mo ikabil di ospital, mamanage mo di unag ti pagtaengam. Eket napintas deta. O tunukwan, maiserte ka digiti daddo mga papastor, agbalinto mo ta blessing kadakwada. Many ways, it is a great privilege to be a part of God's great work. Amen? As I close, iti dayti nga bigat kakabsat, for biblical ways to promote and maintain church unity. So, pastor, napintas digiti puntos nga impakitam, it matters to Jesus, imbilin ti Apo, napintas deti nga witness ka dagiti hampay makamamu ti Apo, napigpigsa tayo ka dagiti trabaho no kay-kaysa tayo, blessan na tayo ti Apo, ipasay mo daag na nga the maturity kon kasi saan lang nga ti bagik ti pampanunutek, no dikat amukon nga panunutan iti trabaho ti Apo. God uses us as a channel of blessing. Now, how do I help promote and maintain church unity? Just enumerate 4 because they are self-explanatory. Number 1, kasto iti aramidin tayo, we must think like Christ. Dapat ti panunot tayo ket kas ti panunot ni Apo tay Hesu Kristo. Basag dati chapter 2, 1-8, the Bible says, if there be therefore any consolation in Christ, comfort of love, fellowship of the Spirit, bowels of mercy, verse 2, fulfill ye my joy, kuna ni Apostol Pablo, be like-minded, at kakapanunutan kayo, having the same love, one accord, one mind, verse 3, let nothing be drawn to strife or vainglory. Hanyo aramidin nyo digito, yung saan nga dete, pagpalangguan. But in lowliness of mind, di kina, pakumbaba, esteem other better than yourself, meaning, mas tulungan, dete, pakasaknan ti sabali. Iyon unam nga tulungan ko na por. Look not every man on his own things, but every man also on the things of others. Oh, nga dete, ada ka sa pulan na, awang pakialam ko. Awang kas nga panunot ti Kristiyano. Ti Kristiyano ko na ni ada ka sa pulan gayam ti kabsat. Anang atat maitulong keng kwa na, Brad, anat ka sa pulan. Anat mabaling nga maitulong keng ka. Verse 5, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Deta ti panunot ti Apo kakabsat. Amen. Oh, it is the mind of helping one another, is spirit of humility. Number 2, commit ourselves to build each other up. Masapol nga kas Kristiyano, i-commit mo, nga kunam, itang alawas, sino nga tat mabaling ko nga encourage sen. Kasta timang promote unity. Amen. Nang runa ka dati nga nabaybayagan na Kristiyano, nabaybayagan nga nagmature ti pamati, kunatay kuma, sino nga tat mabaling ko encourage sen itang alawas. Dati devotion ti bigat, may panggap ti dila, malagip yun. Sino ka dati nag-devotion? Oh, tame kunana, tame your tongue. Panang, ano ti tame ti Ilocano? Panang taldeng, panang paamo, jay dila. O, kat di impang ko nga insight ijay, kat may sa akararag nga kunana, Lord, help me to speak wholesome words. Digiti ko maibalikas ko Apo, maka-encourage, mangted tibiyag, mangted direction, ken maka-inspire iti sabali ti panagayat king ka. Amen. O, commit ourselves. 1 Thessalonians 5:11, the Bible says, comfort yourselves together, edify one another. Okay? Kuna ni John F. Kennedy, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. So damagam ita, anat mabaling ko maitulong iti church. What can I do for my church? You think about this question. What kind of difference will it make if every member commit to encourage each other? Kita nyo kakabsat? What kind of difference will it make? Anang atat maaramidan na kakabsat nga difference? No amin tayo nga member, ket napanunot tayo nga gin-encourage titong galmaysa. Ha? O, kung natayo kat sino nga ta, kumusta nga ta ni kabsat, tawagak man. Ang kung nakitahan na na-mention ni Pastor Tatay, kala na bayag ajak nakita nga agsusum. Kas jay ko makakabsat, ti panunot tayo kan spirit tayo. Amen? Commit ourselves to build up one another. Number 3, follow God-ordained leadership in the church. Surutan tayo itintuding ti Apo,
nga mangidaulo. Makita tayo deta ti Ephesians chapter 4. Ngayon ti Apo, dagiti papastor, tapno ma-equip tayo so that the church will grow unto unity, maturity, and Christ-likeness. Deta kakabsat. Amen. So nga, number 4, maudi. Commit to live a gospel-centered life. Commit to live a gospel-centered life. Ag-focus tayo, ti panagiragpat ti kararwa. At the end of the day, kakabsat, listen, at the end of the day, the fact is this, many people are still lost in darkness. Agpaiso adu, dagiti needs tayo, dot problema tayo ng adupay tihan na isalakan. The church has still so much evangelistic work to do. Adupay, dagiti dapat ma-reach out. Deti kabsat itatay, kunanagat, awang kapilya, dito Sanchez Mira, awang ka, dit mapatagdara kapilya. One brother, palubos ti Apo, maki-extend tayo ti outreach, adult members tayo dito Sanchez. Kat palubos ti Apo, mabukol tumot ti gimong tayo dito Sanchez Mira. Amen? Adupay, digiti ili. Ada nag-message kanyak tinaminsan, kunanagat pastor, awan la church nga irugi yun, titugi garaw, kunana. Kita nyo? Kaya't nga mangrugi tayo ti HBBC, dito gigaraw. Adult churches mo tan dito gigaraw. Ang dakkel nga syudad dito gigaraw, melting pot, pagsasabata namin. So, adupay ti mabalinti nga maaramid. Kat ti pagpakita ti Apo kada tayo. Digitay matters ti biyag tayo that concern ourselves. Saan kumala nga isut panunutan tayo? No diket ti panakaisalakan, dagiti adu akar kararwa. Kita nyo tagakabsat. Digiti tugtugaw. Amin tong agtugaw dita. Ket mabendisyonan because of your generosity. Ket ti aramiden tong absat no balpalubos ti Apo, malpas ko mati pandemic. Ag-evangelistic service tayo. Okay, agawis tayo ti adu nga tao, punmun tayo di kapilya, preach tayo ti gospel. Ket ne, agkurang tupay siguro tatugaw. Because di kapilya ti ijay can accommodate about 300 chairs. You see that? So, data kakabsat, bottom line, let us be united in the work of the Lord. Let's promote and let us encourage one another united in the work of God. And all of God's people say, Amen and amen. Agkararag tayo kakabsat. Apo Diyos, agyaman kami manen kadeti nga mensahe ita nga bigat. Reminding us, dear Lord, nga kasla dagiti anak, no amuda Apo Diyos iti responsibilidad ket tumulong da kadagiti aramid ti pagtaengan. Nasapa iti panagnakam kadakwada. Kasta kamot Apo, unity is a sign of maturity. And Lord, adupay iti trabakwen nga aramiden iti Hosanna Bible Baptist Church. Ket masapol nga da kami Apo, i-commit mi, dagiti biyag mi, ibilang mi nga pribilehyo, ket i-commit mi ti biyag mi, nga tumulong, kadagiti endeavors, plano, panggep, ken proyekto nga maisayangkat, Apo Diyos iti HBBC. Thank you, Apo, for your people, for your grace upon each and every one of us. Continue, Lord, to bless us, digito'y ministries, digiti pastors and their families. Kinamin kami, Apo, kwamti gloria kandayaw, kadagito'y nga balaygi, nga naaramidam, babaan ti panagkaykay sa amin, Apo. In Jesus' name we pray. And all of God's people say, Amen and amen.